Gafre rwafise ibintu kuramisha. Ndakubona mu maso. Ngize ukuri basi ndabitahure ndeke no kukubwira ibintu nyibi. Petit frère. Nta kuri gusumba uko ndiko ndakubwira. Wazi ko umuntu azinduka agenda kurondera. Chelisa namusize ngaha ngiye kurondera. Aya masaha wazi ho twahuri two turaza. Nanje no murondeza nkuko uri kumurondeza. Ako nezera ko nza kubona umugore wanje. Basi binyemerere. Ndaza kubona umugore wiwanje cyane ndambona. Jewe sinshobora kukubwira ngo uramubona. Kuko mugenda musize ngaha nkagenda kurondera. Hama tukaca tumubura ngaha. Numva nta sindi byensi. Sindi siyo kubwira yuko uza kumubona. Ahubwo ikintu gihari nuko twamurondera twese. Twararondera umuntu yitwa Ubedi. Ubedi rero niwe ndiko ndarondera hasi hejuru kubera yuzuranye ivyaha agomba kubihanirwa. Ubedi ariko wanyumvise? Nabumvise. Ubedi ntabwo banga muri kano gace ko ngaha. Yahora haba kera? Oya ntaho nigeze mbona nta nuwonze nkaho ndanabo. Nende kuvuga nkaho umenga yahora banga. Birasanzwe. Bro we nta makuru ufise. Hano yubunya byamunanije ndiko ndamubaza. Ndiko ndarondera umuntu yitwa Ubedi. Vyanka bikunda. Ndamukeneye. Nyene mukeneye umuntu yitwa Ubedi. Ariko wavyumvise? Ya. Mufisa ngahe? Amafaranga yo kugira umuntu urangiye? Yego. Banza umundangire ndayaguha wa mundangiye. Ndafise Ubedi. Ubedi yamari hafi y'abansi. Ariko ni kubera ari ruguru iyo naremvuye. Ariko Ubedi wo muri aka karere nta nuwonze. Uzu wa ruguru? Yego. Mana yake wewe turanyuranye kuvyo kurambwira kuko ntibiye nivyo nkeneye je nkeneye ubujumbo sinkeneye wa ruguru. Sisa? Yego. Ne yakoze icyaha. Yakoze ikirenze icyaha. Kuvuga ngo yakoze. Hamwe ne mumufashe mwe mugirira nabi. Nagiyumva ko ari no kumuvuna umutwe. Byose birakunda kandi birashoboka. Hanishimwe yabari jewe nacanguruka kure. Okay. Mumvise ko muri kano gashata babedande. Nibaza ko kuri mwakumenye. Sawa. Okay. Tutasubira. Kimwe ndiko kuguhisha. Ati nta kintu kimwe ndiko ndaguhisha. Niko kimwe nakunyegeza. Uri muvukanyi wanje, uri petit frère wanje. Nuko yishika frère umugore wanje ari hehe? Petit frère. Nubu nivyo ndiko ndabaza. Sinitaye haba. Petit frère. Kurandusha. Ndikuragira. Ugoma kabukuru mukanyoje kumbwira ati ngo sinokubwira ati ukuza kumubona. Ubwa mbere wambwira ati ngaba ngaha. Ubu naho je kumbwira ati sinokubwira kuza kumubona. Uko mumushiki? Aba nabo baje babaza ati ngo Ubedi nuruwe. Sinshaka kumbesha. Gafre. Motherfucker. Hey. Hey. Mati, warigize umuntu arenze gose. Urafata urumva uburundi bwose. Urabusha mu kiganza. Ibintu byose wamuyande hari. Byose sukuru warambesha. Mbizi ukuri. Ureza mu Chelisa. Ndabona yuko wewe utariko uranyizera cyane. Sivyo? Kugira ngo unyizere je wantumye ikintu ndagikora neza nko wakintumye kugira ngo nyizere neza reka ndamuhamagara wowe ugenda hajyana banze winyegezeho uraza kubona yuko ntariko ndakubesha bavyumvise
Allo papa Chelisa. Meze neza. Nashaka kukubwira yuko mama Chelisa yagiye ngo hano tuguruke muri saro ngize hano. Okay sawa. Ndavyemera ndavyibonera. Bagenda gusura niho. Siko nenda gukumbura. Safe. Guhaya amakuru mashasha. Umugabo yagusaba. Karakoze umutima. Wamwishe? Kera. Aka. Faruti. Ntagufina n'ubuzima. Ukuri ndakwiboneye neza mani urakoze cyane ndagushimiye. Ona amatara urabona urameze nkuko yarameze arimo kamera rero apana kwivugisha ngo navyutse. Ngenda kweresha Sawa. Papa kuki uri kurateba papa? Bona amasaha atagiye. Amukanya turagiye. Papa urazi kuri n'umukozi w'Imana. Uri kuri uramba bukebuka kunyarutsa tugende gusa. Chelisa. Sheri. Sa. Nzandiye ko tima. Sa papa. Yari kumutuma kabaza kayikuzanye tarinze kungora. Tarinze kungora. Sheri nawe urabizi ko urakunda kugamburuka cyane rero. Oya je no musi ndabikunda umuntu magiza nayo nyigani. Papa. Je numvise ikintu gikorotse. Samahera utaye. We nawe urakunda amahera nta kindi wiyumvira. Umva rero papa amahera nsonye ntame nta kintu yataye. Nakundi papa tugenda. Genza ni rya Bible, genza ni rya Bible. Nde usigaye ngaho? Sawa. Ubu rero paracetamol yahinze prudence. Biragaragara yuko papa atasenga by'ukuri. muganda ndawukunda ariko ku bintu mbonye divorce itwida kugenda muri leta zibatinda kugenda muri komine no ngaha irashoye kuberaho bana twigiye. Yesu yaratwitangiye. Iyo nawe ntubonanira gutanga. Nimba hariho ikintu coba carabere ngaho ugifise. Hasi. Ubu wamaze kubona uwo ndiwe. Uruhigi rw'imbwa rero rurahindukiye. Ubu rero nabo twari kumwe ngaha bose urabakokora bajyanye. Wabonye rero ko byakomeye rero ugira umpinduke. Nawe ushobora kugenda. Ikimenyetso cyari cyo cyose kigaragaza ibyabereye ngaha ugisiba. Dashoboye kugifuta. Ubuzima bwawe burashobora kurangira no munsi. Kuko ntushobora kumbwira ngo wagumye nkurikirana kira ku kantu kariko kose gucyo mbwira ko bwabugera byose bisiga. Nibaze ko turiko turumvikana. Mwapaniriza rero.
ndawe hasi shira hasi Mai fanya yobunda hariya Mari ngo tugende Sheri. Oui. Ubona bino ntitubivemo gute Sheri? Je ahantu kuhava ndabona umenga bizotugora undi mwanya nkabona ntibizotugora. Kuko ndavye muyomba ukuntu akaze. Je ndabona yuko twebwe ubwacu nye tuhageze icyo dukora dupambana ubwacu. Kwa hantu kuhava bizoca bitugora turakoze ubwacu. Kinababaje muyomba n'umwicanyi. Ahubwo nanze ko umwicanyi ni shetani. Mbeho tuzohava gute? Zogenda gute? Nukuri je numva ndushe ndarushe n'umwana ararushe. Gusa ihangana Chelisa urabona hajyana waho uba warubaye mu buzima bwiza umeze neza raba hanuba nturonka nakunyu ne ntakungene worondeka gatahe fatuma tuzacuza n'utuvoka basi reka sha urazije noro nk'umutahe n'Imana no isenga sinzi ngene no isenga ahandi mu buzima bubi bumwe bwa mbere ubu nawo bedi umugabo byitwa ko ari we yanteye inda yaragiye umufashwa na mukuru we noronka nagataye no singa Imana no isenga kuburyo sinzi sha urababaje cyane frama naje yo gusana nifise udufaranga dukeya 200 sinzi ko cyo twakumarira nukuri uzobukoze tora uzuka ikintu bakoramo urakoze Imana igweza ngiye babirakoze Desire desire werize namaze wenda kubwije ukuri we namaze kubona nta bugenzi bwawe man ntundabe nawe sijewe numu boss sijewe kweri man kandi wazo umugenzi sino uyahora kazibendeka ndomva no mu mara twibuka nta oya wenda kubwiza ukuri none goma ndani icyo ndakubwiye cyo ndazi yuko nabari kumpimba bavaje kandi na Yesu kumusaraba baramuboshe munyo aramukura ariko kwe urazi none amahera ni cyakora amanda ega no kwica nyene gusa jewe fisi cyizere ngaha muri mukwaha kuko hari undi umuntu twe twarondera yitwa Obed wait tegera amadukora amatoza hama nitwaro nko muhungu Obed hamushoye kuva ngaha nawe kuvuga kuyisanga ushaka kuva ngaha warayi kwe ushaka nawe ndakubonye urishe cyane mu bandi nta kuntu ufata umukobwa afise inda nkuko mukabohera ku iki giti urasi kuvuga uko sha akazi n'akazi we sisi akumbe niwe kuri batenda we ziba abwa ati zibureka kunde ndinduru bena ngo bwumve mu maso uraho ikonga kwanza ziba tukomva mu maso ndakuva mu maso ndakubwiye ati mva mu maso avyumva ubu nyene ngoma ndaguhana ubu wewe ahubwo mwe muri imbwa ndakewa mva mu maso muri imbwa mwe uzi umunsi narose umwanya kuva ngaha ndakubwiye ati uzokwicuza uzovyicuza ndabikubwiye ahubwo ni uzovyicuza kuva ngaha ndabwiye ati mva hejuru aho ahubwo misi ndozani uribuka ko hari ikintu ntuba ndagufitiye wewe gusa we ngaho we akuhapa si wowe ndabwiye ati mva mu maso sinzovuga ivyo vy'iwawe navyo tine ngora cyo ndabwira nkanga ko ndi muyomba
Je Nyamuyomba wenyine ndetse Jesi nk'inyamuyomba wangu n'iki n'ibiki. ndakubwira. Ndashaka guhana neza nkaguhana. Ndakubwira ati mva mu maso. Ariko ngaho gusa ntiwapfa. Nahomva. Oya naho. Ugena ndabishatse wohaje. Nta n'umuntu ngaho yoza gukura ngaho ategenda kukurenga. Mva mu maso ndakubwira ati mva mu maso. Ndakuva mu maso. Mva mu maso. Uraguma ngaho kwa. Mva mu maso gusa. Urabona umuhimbiri gusa. We musore ibiki. Gusa je mu mwanya. Je ibyo mbwira byose ikinyuma y'amatwi birengana. Nashaka guhata reka sinda guhata inkona ahubwo. Wenda kubwije ukuri urenze ni shetani. Je ndi shetani jewe. Je ndi shetani. Nari umuhimbi. Je ndi shetani. Je ndi shetani hari uri umugenzi w'imbwa na. Je man je nari soni wewe. Uko avuga nkuko. Mure. Ndagufyone jewe. Nari soni mukubivuga uvugana kwe. Nari soni wewe mukuvuga wivugana nkuko. Uwo mugutana. Mwe mwaje ngaha mugakora ibibi n'ibibi ngaha mukaja ngaha mwasama ngaha. Nani soni wewe nganye wavuga ibintu ngaha avyara nabiba batuba amakunda bifise manzu Nikanga urigera ubona jengenana n'inkumi. Ushaka umubira abirakuye. Inzu zonyene nahubakiye amafaranga yarengeje. Inkoni shikiri gufa nishikiri ingezo ari kumpanura ni ari kumvutaniza kumukubita. Umva ndabwira je sishobora kwinjira muri ino nzu imeze uko. None yawe data ndakubaza. Uramaze kubwira umusaza yo ko umuvundo. Narengeneye umuhungu aba muri kano gace twe twahuriye hajya hepfo. Aranyuriye antambwira ko aba muri kano gace. Nyine yaramama atembereza ivyema nawe nyene. Sinzi ko mundangira. Umuhungu yimwesha kafe ko je nimwesha ubuhara. Ubundi yo bari ndega basha. Matias. Ico uri kuribagira ari kimwe. Idini ry'umukobwa. N'umugabo wiwe. Ngira ndagukubite ndakumomeke nyene neza. Numukore.
kukuyambira gusa gusa yego kweli gusa ndakubwira kwitaye je na bizu bama oya ibizu nta na kimwe ibizu gusa basi deka byo kubizura na deka basi nyambira basi